Witajcie kochani, kontynuujemy nasze słodkie, jakże absurdalne podboje z drużyną duchów, boruchów i Sykesem, Sykesem, Selsem. Okej. Nie wiem czemu gościu zawsze robi mi się czerwony w pewnym momencie. Fraps nas dyma. Frapsie, daj sobie spokój. Daj sobie spokój, jesteś programem. Jesteś programem. Jesteś programem. Jesteś tylko programem. Więc nie nadużywaj swojej pozycji. Bardzo słusznie. A ja chodzę w ogóle z wytłumionym. Dobrze. Potem nie było, że będzie... Aaaa! I gotta go back. I gotta get back into town. I gotta go back. I gotta go back to town, motherfucker. Take a day off. No, you don't understand. These guys, these mercs. Każdy potrzebuje day off. I don't even think they realize how big. You got hard intel on that? Yeah, of course. Been watching them for months. But somebody tipped them off. I had to ditch my files before they picked me up. Where are they now? In the trunk of a car, plugged at a gas station in the north part of town. Overlord Hunter, VIP's got some critical intel we need to recover. North section of town and a vehicle at an abandoned gas I station. skończyliśmy jak zwykle. W rynsztoku. Czy ktoś jest zaskoczony? Let me have your sight on. I'll take it. Sprint taki fajny. That's a negative, sir. You going Taki home? nęcący. Yeah, I'm a ranger. I can handle it. Sure you could, sir. But today, your mission. A! Jezusie! Jakie wielkie. Chernobyl. Bez mała. Hunter, we're still seeing a lot of activity on the ground. What do you want to do? Ja chcę zjeździć do domu. Hunter will recover the data and meet you at the secondary LZ. Dada, to jest Amerykanie. Brytyjczycy by powiedzieli. Data! Soon. Acknowledge. We're moving now. Hunter out. Czterystu widzów. Dzisiaj special. Zaskoczy nas wszystkich. Co Stolino? Thanks. Thanks for coming to get me. Oh, come on. Rangers lead the way. See you in a few. Strajk uratowany! Teraz bawimy się już na naszych zasadach. Nie musimy nikogo niańczyć. Living on my own. Dobra. We'll go through here. Eyes open. Eyes open. Ja będę tłumaczył z angielskiego bełkotu na piękny brytyjski akcent. Taka trochę fawela. Camo active. Fawe... One hostile with an assault rifle. I can see him. 12 o'clock. Negative. Now let's get targets. Bloody... Keep up the pace, let's go. There's another one. 2 marked. I see this one. On your shot. And this one. Target 3. Dobra. There's another one, armed with a shotgun. Ready when you are. On your word. Fire, fire! Jak zwykle gram w Ghost Recon, do nas nie swędzi. I'm reloading. Czyżbym słyszał Hinda? Chopper here. On the right. 12... 11... Prawie 12 lat doświadczenia z FPS-ach. Find the call over there. To już bym ten dźwięk powtórzył, kurna, Get back. Back to spot. z pamięci. Ale ten gościu nie sprawiał wrażenia, żeby miał mnie zobaczyć za moment. Activating camo. Black contact. To our right. O fuck. Mark 2. Target 4. On you. On you.
Zdjąć ich. Target down. Fuck. Is it clear over here? What? Nie! Nie hostile chopa! Ja pierdyle. No. Nie musimy używać tego tłumika. Ja, gościu! Fuck! Rzeźnia ma też swoje uroki, nie można zaprzeczyć. Zrobimy taką massive big fucking flankę. Wszystkich wyrżniemy w pojedynkę. Yeah. Oj, opońcie przebiłem. Dobra. Wybrnęliśmy z tego prawie bez szwanku. My favorite bridge unclear over here. Alright, boys. Może jakiś intel wcześniej, jakiś... A, nie, tak. Pana. Duchy przodem. Okej. Czyściutko. Teraz się zaroi pewnie. Zewsząd wyjdą. Aby nam łby urwać. No. Fraps ma swój humor. Fraps, to ja tu jestem panem sytuacji. Viva la revolution. O! Breaching jakiś. Jak miło. Duchy przodem. It looks like the locals are getting some revenge. They're gonna tear them apart. What should we do? Dude, kid, we ain't even here. Hostile. Looks like a rifleman. In front of us. No i dobrze. We're clear. Taka linia basowa jest fajna, jak się tu uruchomi. Wow. Pierwsza gra, w której można przeskoczyć murki większe niż 30 cm. Chociaż w niektórych grach i nawet takich przeskoczyć też się nie da. Ciągle mi się myli to przełączanie lewa, prawa z kuckami. Millions of dollars floating around in space and still can't beat just going to see for yourself. Zawsze wlezienie samemu jest najskuteczniejszą metodą. Już myślałeś jakiś K. A, jest. Czego się lękacie? Przecież nie ma wrogów. Dobra. Krążcie sobie. Gdzie jest kontakt? Z kim?
To cywile są. Hostile. He's got an assault rifle. Over by the command post. Cofam to. On your shot. O fuck! Contact. It's light. Right ahead of us. Dobra. Czy Mikołajowi uda się popisać jego stealth skillem? Ready when you are. Wątpię. Standing by. Looking your way. Watch it. On your shot. Ready. That's a kill. All right. Reloading. Póki co to działa. Well, they know we're here now. Nie, nie ratujcie mnie. Świadomie wybieram zgon. Czekaj, przegryzę ci opony, skurwysynu. Dobra, nie, to nie działa. A, już umrzyj. Takie smutne. Skąd miałem wiedzieć, że tam nagle z dupy podjedzie kurna auto? All right, eyes up, gentlemen. We need to find that car. No wiem, musimy find that car. Się nie będę skradał, już mi się nie chce. Camera going up. Hunter, twisting. We've reached secondary. We'll orbit until you're ready for extract. Ubisoft, gdzie jest nasz patch? Shortly. 1.4. Ta gra w multi nie działa. Command post. I się wysypuje, jak chcę sobie postać zmienić. Two marked. Damn, I see A jakbym go four now. pyknął, to się kapną? Dead ahead. Nie. Your shot. Gotta reload. Gotta reload. There's another one. A tu mamy tak. Tak, That's two targets. tak. Machnę taką mercy w flankę. Standing by. A przecież ja jestem kurna ten. 12 o'clock. There's one more. 12 o'clock. Dobra. Dobra. Jedziemy. Kurna. Spróbujemy? Spróbujemy. Do it. Kill confirmed. Camel's up. Nie! Zaś to samo, nie! Nie tym razem. Tyle w temacie konfliktu. Zabezpiecz. Co tu jest do zabezpieczenia? Jeszcze tu nic nie ma. A, dobra. Area secure. We're clear. Czuję podskórnie, że nie ominie nas starcie z tym Hindem. Keep your heads down. If that chopper spots us, it'll get messy real fast. No właśnie. I got some hostiles dead ahead. It's a hostile chopper. No, kurna gościu, też zauważyłem Hustle Chopper. I'm moving. Dobra, miodna misja. Ale się nie mogę doczekać tych zimowych. Ja tak lubię zimę. Eyes on two more. Ahead of us. Wow. And ease number 3. Set to fire. There's one more. Ready. On your shot. Say when.
There's another one. Right in front of us. Ściągamy ich. Careful. Got a 6 guns target 4. On your word. Ready. There's one more. It's worth 12. Spróbujemy. Go. No, tak myślałem. They're moving. No iśmy sobie ściągnęli na głowę Choppera. Right, one right. Reloading. A można było ładnie, po cichu. Nie, Mikołaj! Musisz się popisywać straną zsynchronizowanymi shotami. Jebać to. Target down. I think we're taking heavy fire. On the right. Hostile on the building. Got one. I'm moving. Fuck! Target the vehicle. Roger. No ja walcz z Chopperem. Get the cover. Fakt faktem, lepiej było nie zaczynać. Reloading. Już? Dał sobie spokój? Lee, moving. Dobra. Mikołaj, żeby mi to było ostatni raz, cieciu. Gas station. I see it. Jest i owy samochód. Ale co my tam niby mamy... A? Go on. Dobra, wchodzę. Overlord, we've secured the intel. We're ready to extract. Roger that, Hunter. Twisting's en route to the LZ. Seems legit. O, mój friend Choppa. A nie, a może to ewakuacja? What? Ja pierdykam. Everybody's coming back for second. O, Fury doesn't have a round 3. Moving. Hostile, 12 o'clock. They've got air support. dobra, weź to zmień na broń, a nie na... Co ja bych dał za stare dobre RPG? Get on those mounted guns. Last mag. Już prawie, już! I'm out. I poszedł. Whitney, you're clear. Roger that, Hunter. Let's get you out of there. No, dobra. Kogoś skrewił, ale... Move, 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 go, go, go! Come on, pick it up. Come on, pick it up. Present unaccounted for. Let's go, gentlemen. I don't like being on the ground. Ja też się czuję nieswoje, wszędzie, ja się już patrzę, ja! 64 na 100, no, tak, kurde. Zobaczymy, co nas tam czeka w przyszłej misji. Będzie się ładować teraz pół godziny? Gro? O, cutscena, to ja zdupiam. I know that scene in Nigeria was tough, but don't let it get in your head. Those people were in trouble long before we got there.
Hey, there's a line here. Guess the army's not real big on manners, huh? Maybe you want to teach me some, kid. Whoa. Excuse us. We're a little off this morning. We haven't slept in 72 hours. Just got back from a village full of dead kids. Our mistake. Hey, yeah, you guys go ahead. Come on, fucker. Don't sweat him. Stay calm. I'll save you a seat, jarhead. Officer Sykes is on his way to Ramstein Air Base. After they check him out, he'll be going home, thanks to you. In return, he gave us some critical intel. The pieces are coming together, gentlemen. All 3 supply chains lead us back to the same source. A gun runner out of Pakistan with an international client list. We're going to Peshawar, a convenient hub for illicit trade to and from Southeast Asia, the Middle East, and Africa. This isn't a small-time Będzie ładnie. operation. Whoever he is, the guy is running serious hardware, mil-spec technology, maybe even radioactive material. We have to cut him off. We're cooperating with Pakistani forces on this one. Their operation will cover ours. They keep the local, we get a supplier, everybody wins. Your team will identify, secure, and extract the supplier. Get this guy, and we're a major step closer to the big picture. Ja bym mu chętniej wyrwał nogi z głowy, ale wiecie. When deployed, this drone turns into a Mamy jadącego dronika. capable of tagging hostiles. If there's too much air traffic, ground it, and it performs as a UGV. It also packs a sonic pulse weapon in crawler mode. Just don't rely on it too much. Bayer. Flashbangs are basically Wy już mnie używania flashbangów nie uczcie, ja mam w tym... blind anyone in range who's 3. dana. and knockout hearing as well. Just for a few Czarny seconds, pas, żółta opaska. that's long enough. Dobra. You're better off on the rooftops in Peshawar than on the streets. Dobra, Peshawar. Dobra, kochani. Montować nasze uzbrojenie będziemy już w przypadku następnego odcinka, jako że nie ma chyba sensu pokazywania tego dwukrotnie. Tak więc co dziś? Dziś special 400 widzów będzie... specjalny. Trzymajcie się.